So I no get car like this now. Ah, my son. Ina kwana? Ya market? Sannu, sannu. You get any Indomie? Okay, do like say you do Indomie for me. Like three. Jesus! Finish three Indomie. You say you dey wise. You no know how to dey chop o. Oga, how you dey now, my brother? Ah, how far? You dey here? I dey here o. How far now? I'm fine o. Oh, why this girl dey call me this early morning now? Which kind thing be this? If na the card sef, I dey come, ma sell the card for you. Haba. Where I put the card sef? Abi e don go lost? Abeg, bros, help me look my phone o. Haba na. Na one, start again. Bros, you stupid. You no get mouth. Why you just come dey shout, dey disturb person? Abeg, no dey disturb me, abeg. Wetin be that one? Chai! You get card for your phone, but I wan call the card for you. Na Airtel. 61. Hey! Yes, 61. 32. Dey write am well o, because I no get another money o. 32. 14. 14. 10. 10. 0003. 7. 5. Elu. Eje, eje, eje. Eje. Bros, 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 wait. Wetin happen? Bros, abeg, abeg, wetin you use your language talk? Wetin I use my language talk? Ma tell you. You wan hear am? Why you wan hear am? No, bros, I dey know the card wey you dey call, so Abeg, abeg, I dey come. You dey load the card wey you dey call. I no get card for my phone. You no go get am from my place. I buy card, ma sell for my bed. You dey there dey load am. This one wey dey see. This leg ball. Bros, wait, bros, wait. Which 10 naira? Hey, see, see, you dey here dey use ayala dey cover my money. Thief. Why I come sell thief for here sef? Mesha, abeg, go do the Indomie again. This, if I do the Indomie now, I know say this boy no go allow me chop am. I don go, go first. Which kind mad person be this one? Na so I dey yesterday, I get 200 naira note for here. Stingy person.